лъаларолъи, лъаларо кивехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Территориальное управление образования. Къасумова Залина. МухӀаммад Гунашев, «Рахьдал мацӀ». Бокьараб мацӀалда кӀалъананиги, кӀалтӀу рагьулеб гьелъ гьудуллъиялъе. Гьуинаб каламалъ керен чучизе, кверги ккун рачунел нилъ гӀадамахъе. Амма рахьдал мацӀалъ цӀар ахӀулаго, цӀорорал мугӀрузда гӀазу биуна. ГӀолилал гьимани гьеб мацӀалъ кӀалъан, кӀанцӀула гӀазулъан ишкъуялъул тӀе. Гьеб мацӀалъ хварасухъ магӀу гьабуни, магӀил цӀола берал бахӀаразулги. Берталъ гьеб мацӀалда кечӀ ахӀанани, каранда кьурдула ракӀ херасулги. Дир лъаразул чили, чундузул гаргар, чвахулеб гӀоралъул гӀишкъул накаби, адабияталъул устарзабаца улка-дуниялалъе рагьараб горду. Миллаталъул чӀухӀи, мугӀрузул бухӀи, цо дур каламалъул киб бугеб багьа? Кица баз кенчӀолеб дир каранзул зоб, зодихъ цӀваби щайзе мун гьечӀонани? Дир зодил бацӀцӀалъи, цӀумазул угьди, цӀвабзазде угьулеб эбелалъул кечӀ, эбел хун бесдаллъи мех бан кӀочонин, мун кӀочон тей гурищ кӀудаб бесдаллъи? Баркала, сценалда къабуларизе бокьун буго Хагаб районалдаса ЦӀалдохъаби. МухӀаммадов Ражаб, Хагаб район. СагӀид Афанди. Огь, ахӀул гурхӀалъул гурхӀараб къисмат! Дагъистаналъул хӀаж, хӀарамалъул ракь, хӀинкъадго босула хӀетӀе цебехун, хӀасраталъул хӀужра, хӀикматаб бокьун, хӀеренго шурула шагьидлъаразул. Огь, ахӀул гурхӀалъул гурхӀараб къисмат! КъуличӀо Шамилил бетӀер лъиниги, тӀаде балеб гула гирулел бутӀрул, тӀабигӀат гӀодулел гӀасиял рагъал, руччабазул угьди, улбузул ахӀи, ахӀул гохӀда Шамил муридзабигун, гьороца хъамулел хъахӀилал накӀкӀал, рикӀкӀун хӀалтӀулареб хъанчилаб агьлу, гӀашикъ ахӀар-гьалел гьаркьазул кьвагьи, кьурабалъ багъулеб кутакаб гъугъай, херазул ццидахин, сабзазул кьирщи, къоболлъизе чорхол гьечӀеб чӀаголъи, зикру бачунабу кьвагьулеб туман, кьурабаца буго такрар гьабулеб, гьурра, ахӀулаго балеб гӀарада гӀодоб буссунаро бусурбабазул. ХӀурматиял гьалбал, тӀаде рачӀарал лъимал, киналниги гьалбал, цоги нухалда, гьанже гӀемерисезда ракӀалде ккун батизе бегьула, цере рахъуни лъималги ругин, къецазе ахӀунги ругин, жюриго гьечӀого гьабулеб ишдайин жакъа бугилан. Нижее бокьун буго жакъа киналго районалъул церерахъиналъе къимат кьезе, хадусел гьарулел мажлисазе, къецазе нухмалъиялъул, церерахъиналъул тӀокӀлъабиги, гъалатӀалги ратӀалиялъул мурадалда гӀуцӀараб хасаб жюриялъул нужее лъаякъи гьабизе. ДиванчагӀи гӀадин гурел, нужее кумекчагӀи хӀисабалда ва нужер хадусел къецазда церерахъинал жеги камиллъи мурадазда гӀуцӀараб буго гьеб. Авар театралъул бетӀерав режиссер ХӀайбулла ГӀабдулгъафуров. Даку Асадуллаевасул фондалъул нухмалъулев ХӀасанов АсхӀабали. Васлицотлъиялъул правлениялъул председатель МухӀаммад ГӀабдулхӀалимов. Прозаик, директор Дагестанского книжного издательства Айшат Алиева. «Лачен» журналалъул бетӀерав редактор МухӀаммад Хириясулаев. МацӀалъул, литературалъул ва искусствоялъул институталъул отделалъул нухмалъулев ГӀабдулкъадирил МухӀаммад. Дагъистан Республикаялъул мустахӀикъав артист Закарияв АхӀмад. Хореограф Тажидинов Шамил МухӀаммадович. Лъимада гӀадин гӀажаиблъизе кӀолеб бугони, лъимаца гӀадин тӀагӀмалда рагӀи абулеб бугони лъугьуна кечӀ. АхӀулеб буго кечӀ магӀарул мацӀалъ, цӀабуцӀуна бакъан-бакъанил гӀужалъ, гӀужда щолеб бугеб щибаб рагӀиялъ рагӀа-ракьан гьечӀеб кьун буго унти. РакӀ тӀолеб буго кӀоларел чӀезе, чӀаби руго магӀил мугӀрузда хъвалел, щун буго тӀадбуссун никсияб сарин, сардил сухъмахъазда цӀа бакула гьелъ. Дун гьардолев вуго БетӀергьанасда, дир халкъ цӀунейилан, мацӀ цӀунейилан, кечӀ ахӀулеб буго магӀарул мацӀалъ, магӀил бакъанги хъван, гӀенекке, гьудул. Нужеда саламгун, кочӀодалъун нужее сайгъатгун цеве вахъунев вуго Дагъистаналъул мустахӀикъав артист, машгьурал магӀарулазул кочӀохъан, Гъуниб районалъул БацӀада росулъа Закариязул тухумалъул МухӀаммад АхӀмад. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Аллагьас гьаб нилъер данделъиги баркат бугеб батиги. Нахъе-нахъе соназ жеги цӀикӀкӀун, жеги цо кӀудияб залалда букӀаниги, цо къватӀиб бакӀ бугониги, жеги берцин-берцин гьадинал цинги данделъаби гьаризе тайги нилъ. Гьаниб залалда гьоркьоб чӀунего ГӀайшат Малачиева, гьалъул рагӀабазда гьабураб яхӀ-намусин абизе ккелаха. КочӀода цӀар, совесть, гьаб кечӀ сайгъат гьабула дица нужее ракӀ-ракӀалъго. Сахлъи кьеги киназего. лъеги. Огь, ахӀулеб кочӀол бугеб берцинлъи, кицилъун кенчӀолеб рагӀи бугони, магӀил магӀна бугеб магӀарул къиса къисматалъе иццлъун лъугьун бугони. Хириял лъимал, мугӀалимал, гӀахьалчи, нилъеца байбихьулеб буго кочӀол къецал, кочӀол гьунар бугел загьир гьарилъе гӀуцӀараб церерахъин. Бакъалъараб август узданаб дуниял. Дун Гъуниб магӀарде тӀаде вахана, тӀогьол гьумер бугеб гьелъул ракьалде йокьулелде гӀадин керен чучана. Сценалде къабул гьарулев вуго Гъуниб районалдаса цӀалдохъаби. Гьунар бичуларел, чилъи холарел, чияр мурадалъе мутӀигӀлъуларел, магӀарул яхӀалъе къуркьи лъаларел, къадруял гӀадамал, доб Онсоколо. Цере ахӀулел руго Онсоколо районалъул цӀалдохъаби. Надир-шагь чӀинтӀараб гӀандалазул ракь, гӀурусалъ кӀалъанищ цӀунун хутӀараб? ЦӀар арав имамас 25 сон къимат сундул цӀунун кьалда тӀамураб? рацӀцӀалъ. Гьалмагъзабазда гьас ахираб буйрухъ гьабулеб буго, дир авлал вацал, яцал тӀолалго буйрухъ буго нужее АхӀулгохӀ тезе, тушбабазул ризал, рухьалаб балъан, хвалчаца нух бахъун, цере къотӀизе, амма асирлъуде унге щивго чи, инчӀого рес гьечӀеб къагӀида ккани, кӀанцӀе кьур сабур кье, гъоле гӀурулъе, гӀуру рачеле къараб, борхалъиялда рахъана тӀолазго, хвалчаби къватӀир яхъана къватӀие, Шамилил лъади, анлъго сон баравас, гъажалдаги ван, хвалчабазул чапи, чуязул хӀехӀе. РагӀулищ холезул ахӀдезе хъирхъи. Хваразул ругъналъан бихьараб бица. Бихьараб бица, хваразул ругъналъан бихьараб бица, лъанияб гӀарш буго, хӀадикь бертулеб чӀваралъул къаразул, къаркъала баца, нухал къотӀун руго, къварилъабазда, рукил рагӀалалъуда, киренги борлъун, чарбидалъун йиго, Шамилил лъади, гӀагарал вацазда, гьечӀо бихьулеб, эбел хутӀараб, гьитӀинаб лъиме, бещола тидидаго, Шамилил гьелде, гурелъул боржуна, лъадуда аскӀоб жавгьарадул лъади, лъукъунищ йигей цӀалал квер кодобе, тӀаде яхъаян, хицалго хун лъугӀун, Шамилил лъади. Хицалго хун лъугӀун, Шамилил лъади. Абзал Аллагь сценалда къабулизе рукӀине буго ЧӀара районалдаса кочӀохъаби. Къабуларе. Цо кӀун гьарин буго лъимале, цере кодобе гъоркье. ЧӀара район, МухӀаммадова Жамила. гӀадин. Къабул гьабе. Жиндирго рукъалъул къимат биччараб, рачӀа-рачӀалъуна цояв немцазда. Жиндирго рукъалъул къимат биччараб, рачӀа-рачӀалъуна цояв немцазда. ЦӀияб гӀумруялъул рагъухъабаца къанщана хатӀ, бана хун бакӀбатазда. ЦӀияб гӀумруялъул рагъухъабаца къанщана хатӀ, бана хун бакӀбатазда. Халкъалъе рухӀ кьурав МухӀаммад Юсуп, МухӀуса Каримил гьалмагъ рагӀула. Халкъалъе рухӀ кьурав МухӀаммад Юсуп, МухӀуса Каримил гьалмагъ рагӀула. КерчалдE Дагъистан тун рещтӀараб гьалбацӀ, Гъуниб районалъул майор рагӀула. КерчалдE Дагъистан тун рещтӀараб гьалбацӀ, Гъуниб районалъул майор рагӀула. Аварал гъункизе, улка цолъизе, цорол гамачӀалъе батараб Хунзахъ гӀадатал гӀамлъизе, болмацӀ бижизе, миллаталъ тахлъураб магӀарул тӀалъи. Хундерил тӀалъиялъул кочӀохъ базе буго. Мадина ГӀумарова.